Essential Oil BPOM harga 30.000. Plus diskon juga loh. Yuk temenin aku buka paketnya. Yang lagi sakit badan, tapi gak mau minum obat, cukup pakai Essential Oil Immunity Diffuser. Bisa jadi pilihan untuk obat luar. Aman dipakai anak-anak dan dewasa. Karena sudah BPOM dan sertifikat organik. Jaminan 100% murni tanpa campuran kimia. Gini cara pakainya. Siapkan diffuser atau humidifier. Tuang air matang sebanyak 100 ml. Tetes 4-10 tetes essential oil ke dalamnya. Hidupkan diffuser atau humidifier. Nikmati sambil kegiatan lain atau saat tidur. Diffuser punyaku bagus banget. Ada yang mau minta spare? Beberapa rekomendasi essential oil yang murah dan aman BPOM. Cek out di keranjang di sini. Ada voucher diskon.